Aluukkut, naatsorsuutiginikuunngiunannginnassiuk unnummut livernissaa, inuit takkussuutilaarnissaat utaqqilaarumaarlugu aallartilaassaanga. Unnummut tikilluaritsi. Aamma kingusinnerusukkut takuneqarsinnaaniassammat una. Tassa ataasinngorneq oktoberip qulingat ullumikkut 2022. Qanorooq takoqqammivara. Tupigilaarlugulu aamma qanoq nipeqartitsisarnerat tusagassiortut. Taamaammat eqqarsarlunga naamik eqqaamanerani massakkut ingerlaannaq suliarilaarusuppara. Tusagassiortuuguit, malinnaasuuguit, soorunami nipisi atornaveersaartussaavakka, taanna piumasarinikuugamikku, ersarissumik oqaasiginerinngippat, massakkut immiussillunga aallaqqaammut ersarissumik oqaraluartunga aamma nipit atornaveersaarpakka uani apeqqutit, taamaammat massakkut ilissi tusaasinnaanngilasi. Kisianni takutitseqattaalaassaanga qanoq nipeqartitsisarnerannik. Tikilluaritsi, massakkut apeqquteqarsinnaanngilasi, kommentarisi takusinnaannginnakkit uani aallakaatitsininni, videonnguanik ikkussaqattaartussaammat naatsunnguupput, tassani malinnaalaartussaassagama. Kisianni ammaakkumaarpara apeqquteqarsinnaanersi aallakaatitsilaareeruma. Oqarumaarpunga qaqutigut apeqquteqarsinnaanersusi. Taamaammat immaqa suminngaanniit malinnaanersusi, tusagassiortut arlaannik taggerusukkussigit, taava malinnaakutsoorniarisi. Tikilluaritsi unnummut, taava taamatut aallartilaareerlunga siulleq taalaassavara ullumi apersortikkama Suuluppapi pillugu Danmarkimi oqaatigisimasaa. Aamma qanoq isummernersugut pingaartorujummik inissinnissaq oqariartuutiginiaratsigu. Taava siullermik Qanoruumi ukua siullimininnguit takutilaassavakka qanoq annikitsigisumik ilaatinneraat isummernerput. Taava takutissavara qanoq takinerutigigaluarnersoq. Malinnaalaarisi. Atassut Nalerarlu Konservativit siulittaasuannik paasinnissinnaanerupput. Naatsunnguaq, immaqa taamatut taagaanni. Tupinnalaartorujuuvoq ila ma qanoq naatsiginersoq tusaatipallaqqilaarlara. Atassut Nalerarlu Konservativit siulittaasuannik paasinnissinnaanerupput. Paasinnissinnaanerarput, nerupput. Ajunngilaq, tassa siulleq, aana tullia. Søren Papep oqariartuutiginiagaanut Partii Naleqqamiit paasinnissinnaallutik siulittaasoq Pele Broberg oqarpoq. Qiviaraanni tunngavia nalinginnaasumik allaqqagami avammut niuerneq, nunattalu pisuussutaani avammut annissuinnarneq takussutissaasarpoq ulandimut. Taamaammat paasinarpoq oqariartuutaa. Paasinarpoq oqariartuutaa. Tassa killuinerup pissaaneqarnera. Massakkut tulleriiaalaassavakka. Aana siulleq apeqqutigisaat. Taava takussavarsi una killugaq uanga ikkussara. Takusinnaavarsi killugaasoq tigusillatsialaaginnarnikuugama. Vinkelia tassa suminngaanniit filmiliarineq allaaneroq, tassa uanga mobilinniit filmiliarisarakkit. Qulakkeerniarlugit imatut killuinnginnissaat. Aana siulleq. Tassa siullermik eqqumiigilaartorujuuvoq Naalakkersuisut siulittaasua akulerummat Danmarkimi statsministerimik qineqqusaarnermut. Taanna siullertut taasariaqarparput tunngavia Suuluppapip oqariartuutaa takusinnaavarput suminngaanneernersoq. Tassami nunaqarfiit ukiuni 30-ni kingullerni inerisarneqarnikuunngitsut. Angallannerup kingunera qiviaraanni qanoq ajortiginersoq. Inuerusaaneq qiviaraanni taanna minnerunngitsumik Suuluppapip oqariartuutaa ulandiuneqarluta aamma tassa inerisimanngitsoq nunaq. Qiviaraanni tunngavia nalinginnaasumik allaqqagami avammut niuerneq, nunattalu pisuussutaani avammut annissuinnarneq takussutissaasarpoq ulandimut. Taamaammat paasinarpoq oqariartuutaa. Kisianni tupinnarnerpaaq. Inuit Ataqatigiit nunaqarfiit matoorarnissaannut oqariartuuteqarnikuullutik. Nunaqarfimmiut kultureerigaat meeqqanik atornerluineq ataasinnguamilluunniit qisuariarfigineqanngilaq. Ila allamut tikkuartuiniarutta aamma immitsinnut qiviarsinnaasariaqarpugut. Tassa qaninnerpaarpaaq taamatut oqaaseqartippaat paasisinnaallugu suminngaanneernera oqariartuutaat. Tassa Ulandimik taaguiniaraanni tassa inerisarsimanngitsut atisassarsiornikkut immaqa aalisarnikkut arlaatigulluunniit taavalu pisuussutitsinni annissuinnarnertut inissittartut. Tassa tunngavilersuutima ilaat sooq tassunga inissisimanersoq. Taava tullia. Arlalinnik peqarpunga. Paasilluarparput Inuit Ataqatigiit Folketingimi oqaluttarfimmiit paasissutissanik immersuineranni sooq inuit danskit taamatut oqariartuuteqarsinnaanersut. Ila kiisa sungiupparput, oqaluuserineq ajorparput, kalaaliuartutut inissittarnerat. Tupinnartorujuuvoq taamatut inissisimasarnerat soorunami. Danskit tamarmik aamma taamaattuunngillat. Kisianni kikkunuku taamatut immersuisarsimasut, taamatut isumaqartillugit, nunarput taamatut inissisimanerani. Ja, tassa oqartinniarsariaqattaaraminga taava isumaqatigaarsi, taava ajorinngilarsi, paasisinnaavarsi, ila naamik tunngavilersuutikka atorniarsariaqattaarpakka, taava pingajuanut ingerlassaagut. Taamatut utoqqatserneq qanoq isumaqarfigiviuk? Ila taamatut utoqqatserneq akuerisassaappat, aamma taava Inuit Ataqatigiit Folketingimi oqariartuutigisimasaat ersarissumik utoqqatsissutigineqartariaqarpoq, taamaasiortoqarnikuunngillat. Atornerluineq nunatsinni kulturiunerarlugu nunaqarfinni, nunaqarfimmi atoreernissaannik ujartuineq, sooq taava utoqqatsissutaanngila suli? Ila tupinnalaartorujuuvoq taamatut allamut qiviarluta piniarutta immitsinnullu akisussaaffimmik uninngatitsisinnaanerata. Tassani utoqqatsissutigilaassavara, klippi aappaa tigusoorsimagakku tusagassiortut nupaa tusaasinnaallugu naak aallartinnerani aamma oqaqqaarnikuusunga immiussillunga ajorineqanngitsorlu tassani taasinnguamilluunniit, kisianni soorunami nipaa tusaatittussaanngikkaluarpara uani taamatut aalajangernikuugaluarama taamaasiorniarlunga. Kisianni tassa ersarissumik tassani apeqqutaa immaqa tusaasinnaavarsi. Tassa tusagassiorfiit aamma atoreerpaat unnuk Qanoruumi taamaammat ajortutut taanna isiginngilara imaattorneq. Aperiinnarpoq tassa taamatut imaattoq taava akivara. Taava tullia. Naamik, imaanngilaq paasilluarsinnaaginnarikka kisianni Søren Pape Poulsenip partiiqataa maani eqqammigut Kalaallit Nunaanni Inuit Ataqatigiinnut ataqatigiissarnikuulluni Grønlandsministerialiorniarluni qanga 50-ikkunnisut. Taamaammat imaannaanngitsorujuuvoq inissisimaneq ullutsinni. Taamaammat uagut oqaatigipput paasisinnaavarput sooq inuit aalassannersut, kisianni paasisinnaanngilarput sooq taakkununngaannaq utoqqatsissummik ujarlertoqarnersoq. Aamma Inuit Ataqatigiit oqariartuutaat nikanginninnerujorujorujuusoq kalaallinik ataasinnguamilluunniit oqariartuuteqarfigineqanngilaq. Tassani ersarittorujuuvoq ilaa, ersarikkaluaqaaq. Paasisinnaavarput inuit aalassattut. Kisianni sooq taanna kisiat qiviarparput? Tullia, suli peqaratta. Femmimut pivugut. Tassami qiviarniaraanni sooq nuna Tassa massakkut uagut qineqqusaarneq takorloorparput ingerlassutit qineqqusaarluta. Maani nunatsinni qaqilertuilluta ammasumik oqallinneq. Kisianni aamma isumaqarpoq akisussaatitsilluni. Folketingimi ilaasortaasimasut oqaasiinnartigut annittagaat aamma akisussaaffigisariaqarpaat. Taamaammat ataasiaannarata oqaatiginikuusarput inuttassarsiuinnata politikki suunaanersoq taanna ujartorlugu uagut naatsorsuutigaarput ingerlasoqassasoq. Taava kinaluunniit statsministerinngoraluarpat teqeqqumut ingereernata suleqatissaanik tassa paasillugit ujartuisariaqassaagut. Tassa ujartorneqaqaannarami ila kikkut suleqatigerusunngilisigit. Ersarittorujummik akiniarsarisaqattaaraluarpara. Tullia. Tassa imatut ersaritsigisumik taassavara. Uagut takusinnaavarput partiit allat teqeqqumut ingereerlutik suleqateqarumanatik oqariartuuteqareertut. Taava qanoq ililluta angusaqartoqarsinnaagami. Maanilu nunatsinni oqariartuutigisuusaartarlugu siammasissumik suleqateqarusulluni. Kisianni siammasissumik suleqateqarneq isumaqarpat uagutsitut eqqarsartut kisiisa suleqatiginiarlugit taanna nikeriaqqittoqarnavianngilaq nunatsinni aamma. Taamaammat kinaluunniit statsministerinngorusukkaluartoq uagut oqaloqatiginissaanut piareersimavugut Folketingimi isertitaqassagutta. Immaqa ila ersarissiartulaarpoq, una kingulleq ilanngutilaarpara. Tassami ullumikkut kunngeqarfimmiippugut. Inatsisartuni ilaasortaateqarpoq Naleraq. Folketingimi ilaasortaatitaqassappat tassa suleqatissaat. Folketingimiititaqarneq isumaqarpoq kinaluunniit statsministeriugaluarpat suleqatiginissaat. Ila, apeqqutaaluunniit utertariaqanngilakka. Tusaasinnaagunarparsi ujartugaat qanoq isumaqarpisi akiniarsarivara. Kisianni taava ilaannakusoortumik tigusilluni. Tupinnalaaq. Uanga tupigisorujuuara. Sooruna suli oqaluuserineqarumanngitsoq tusagassiortunit KNR-imiit uani pingaaruteqartorujorujussuaq inunnik nikanginnittumik oqariartuutilik Suulu Papi. Aap, taama sinneri. Inuit Ataqatigiit Folketingimi oqariartuutigisimasaat. Inuit Ataqatigiit oqariartuutigisimasaat. Taperserneqartut massakkut sassarteqqippaat. Grønlandsministerialiorniarlutik. Nunaqarfiit matoorartariaqarnerat. Meeqqanik atornerlunnik kulturiusoq nunatsinni. Taava qiviarneqarsinnaavoq ila utimut illersorniarsarineqarpoq ilaatigut oqarluni. Tassami nunaqarfinni matusisoqarpa? Pissaaneqarpoq ukioq ataaseq sinnilaarlugu matusippat. Naamik, Naleraq suleqataavoq massakkumut. Taamaammat ima ukioq ataasinngaassuaq. Taamaammat uagut akuersaarnavianngikkipput nalunngilarput. Siumukkut allaaneruppoq kisianni qiviarsinnaasarput unaavoq. Qanorluunniit qiviaraluaraanni inuerusaaneq tassa matusiniarsaraluni nunaqarfinnik oqarnani matugitsi ingerlanneqarpoq. Inuutissarsiorneq killilersorneqarniarsarivoq inerisarneqarluni taamaallaat illoqarfinni. Nioqqutissat akii qaffakkaluttuinnartut isorliunerusunni najugaqarfinni takusinnaavagut. Tassa aamma akisunerulersinniarlugu ila inuuneq nunaqarfinni. Ujartornerinngilaq qanoq akikinnerulersissinnaavarput nunaqarfinni. Tupinnaannartumik suli taanna inuit ilaasa illersorpaat oqarfiit naamik nunarsuarmioqataavugut akii aqussinnaanngilagut. Tapiissutinik aqutsisarnikuuvugut siusinnerusukkut. Qiviaraanni pingaaruteqartorujussuaq angallanneq kipiluttunaqisoq isorliunerusunut mittarfissualiorluta anginernut illoqarfinni taamaallaat isorliunerusullu qulimiguulinik qangarnisanik nutaanik taasuusaarlugit pilersorneqarput. Naak ineriartortitsineq. Ukiut 30 kingulliit imaassinnaavoq ukiut 29-aannaasut. Kukkuneqarsinnaavoq taanna kisitsit. Ukiut 30 kingulliit nunaqarfinni aalisakkanik qalluisimasut peqataasut nunatta ineriartornerani aalisakkanik nioqquteqarnerup iluutigalugu naak taakkununnga ineriartortitsineq. Inissiat oquttut aserfallatsaaliningassat oqaluuserisarpagut. Ataasinnguamilluunniit taaneqartarnani naalakkersuisooqatigiinniittuni aamma Siumukkunni Inuit Ataqatigiinniillu 2,1 milliardit tassanngaanniit tiguagut mittarfinnullu illoqarfinnut marlunnut pingasunut Qaqortoq iluatsissagunikku tassunga inissillugit. Naak sinnera. Umiarsualiviit aalisarnermut inuussutissarsiuteqarpugut, aalisarnermut inuussutissarsiuteqarluta umiarsualiviit avaqqussinnaanngikkipput, naak tassunga aserfallatsaaliinermut aningaasat atugassaralugit. Ila tusagassiortut uani qaqissinnaasaat amerlasinnaagaluaqaat. Taamaammat tunngavilersuutaat Inuit Ataqatigiit. Aali, nalunngilara tusaagipput, Inuit Ataqatigiit ataasiaannaratik illersorniarsarigaat, naamik taamatut oqariartuuteqartoringa taamatut paasineqarusuppoq. Immaqa taanna takutilaaginnarukku. Aana taamani ersarissumik ataaseq taaneqarnikoq. Naamik, nipaa ajuusakkami sussaq. Ila suliluunniit tikinngilarput Inuit Ataqatigiit nunap inoqqaavinik illersuineq nazistinut sanilliummassuk. Taamaammat Suulu Papimut qiviarnerat, ajortussarsiornerat, paasisinnaavara. Matoqqasumik ataatsimiinnermi avammut saqqummiunneqarnikuunngitsoq, imatut illit oqarnikuuvutit, taamatut Suulu Papimut oqarput, uppernarsiuk, nangaasunngormat uppernarsiuk, ja, matoqqasumik taamaasinikuuvoq. Ammasumik Inuit Ataqatigiit Folketingimi nunaqarfiit matusariaqarneranik oqalullutik. Nunatsinni meeqqanik atornerluinermik kultureqarnermik oqalunneq. Aammalu inersuarmi pikani Inatsisartut ataatsimiittarfinni nunap inoqqaavinik illersuineq nazistinik eqqaanartutut taallugu ataasinnguamilluunniit sanilliunneqarsinnaanngilaq oqaasimininnguaq matoqqasunut. Ila nikaginninneq ima annertutigisoq saqqummiunnikuullugu tupinnaqaaq taanna killiffigineq. Kisianni minnerunngitsumik. Ilissi malinnaasuususi. Nuannarissavisiuk danskit qineqqusaarnitsinni akuleruttarpata? Amerikamiut aamma akuleruttassappat? Naamik ilaa. Inatsisartunut qinersileraangatta uagut aalajangigassarivarput kikkut Inatsisartuuniarnersut. Taava Naalakkersuisuni ivertitsisarput. Massakkut Naalakkersuisut siulittaasua. Naalakkersuisut siulittaasua. Akuleruppoq Danmarkimi qineqqusaarnermut kina statsministeriussanersoq. Tupinnaqaaq Naalakkersuisut siulittaasuani taamatut akulerunneq akuerineqassappat. Aap, oqaatigisai Suulut Papip ajorput. Akuersaarneqarsinnaanngillat. Allanik aqqutissaarpugut tamakku aaqqiiviginissaannut. Qineqqusaarutitut Folketingip oqaluttarfianit Aaja Chemnitz Larsenip atugaa paasisinnaavara sooq allamut saasaareerusunnerluni inuit puigorniassagamik nunaqarfinni matoreerusuttoq. Oqaatigisimasai allarpassuit nunatsinnut tupinnaannartumik kinguneqartartut eqqaamaneqannginniassammata. Qineqqusaarutigisaata ilaat angusimasai 80 millioninngooq nunatsinnut meeqqanut atornerlunneqartunut arlaannullu sumiginnagaasunut ikiuutissat nammineerlugu suliaraa. Taanngivillugu Hans Enoksen Naleqqamiit siuttoralugu partiit tamangajammik Siumut minillugu atsiortitsilluta inersuummut qaqillugu Naalakkersuisut peqqunikuugigut saaffiginnissasut. Aaja Chemnitz Larsen ataasinnguamilluunniit tassani suliaqarnikuunngilaq. Taamaammat ila tigusilaaginnarpunga ataasinnguamik tassunga qanoq oqarluartaaginnarluni pinersut. Kisianni tupinnaqaaq ullumikkut killiffik tusagassiortut qiviaraanni unnummut Qanoruumi ila nipeqartilaaginnarlugu uagut ajorinngikkippat oqariartuutut. Naamik, aatsaat neriuppunga paasimassagissi, oqanngilagut ajunngitsoq, imaanngitsoq paasisinnaagipput, tunngavilersuutaa paasivarput, suminngaanneernersoq. Nunaqarfiit inerisarneqarnikuupput, Naleraq ukiuni qassiinnannguani piva, uagut akisussaanikuunngilagut ineriartortitsisoqannginneranut. Kikkut tassaniippat. Massakkullu siunissaq qiviaraanni ila kaaviiaartitat nunatsinni takornarissat utiakaammata annikillipput. Isertitagut kaaviiaartitagut nunatsinni takornariaqannginnitsinni annertunerupput. Ataatsimut isigissagaanni. Sumiiffimmut immaqa takornarialerisumi allaanerusinnaapput. Kisianni inuiaqatigiittut qanoq oqassuunga, piisaarnerulinngilagut takornarissat utermata. Taamaammat unnummut taavalu 18 minutsinnguaq atulaaqqaarpara Qanoruumi aallakaatitassiat takutilaarniarlugu qanoq killuisarnerat eqqumiitsiginersoq. Sooq apersorneqartarpugut taava taama sivisutigisumik killuinnarniarpata arlaannik isummamik nuisitsiniarsarinarmik. Neriuppunga paasinartoq. Kiisami massakkut apeqqutinut, assaa. Tassa taamaammat una aallaqqaammut aallartikkama, taanngitsoruak nipituumik uteqattaartussaagaluarpara apeqqutinik takusaqarsinnaannginnama videonik aqutsigaangama. Massakkut 2019, angumerisinnaannginnakkit kingumut atuarlugit. Massakkut saqqummiussanut paasinanngitsoqarpa? Imaluunniit qanoq takorloorpisiuk nikingaatiginersoq, Qanorooq takusimagussiuk massakkullu takutitakka? Nikingappat? Ilissi qanoq isumaqarpisi? Kommentarini allassinnaavusi, massakkut malinnaasinnaalaarpunga massakkorluinnaq. Suulut Papit Christian Pilblad. Qummut scrollippallakkikka kingulliit uku takusinnaallugit. Aana ataaseq Arne Broberg allappoq: Piili naalakkersuisuugallaravit avaarsimagunarputit ilinnut immiuttalersimagavit ajunngilluinnarpoq. Naatsorsuilaarit nipisaassuaat, ja, neqqilersulerput akitsussammata kiilumut 15 kroneqalermata MSC atulermat saaseriarlugit nassiussorpaat puiaasarinnguaq qassit qammiunngitsut akisoorujuuvoq. Tassa aap, aamma naalakkersuisuugallarama immiuttaraluarpakka taamani. Kisianni atornaveersaarpakka naalakkersuisuugama. Massakkut Inatsisartuni issiatillunga kiffaanngissusera annertunerujuugami. Kisianni ilumoorluinnarputit. Aamma takutitsisinnaagaluarpunga qanoq taamani killuitiginersoq KNR-i sualummik. Tupinnaannartorujorujummik inissisimatitsiniarsaramik kisianni ilumoorit avaarnikuuvunga taakkuninnga oqaloqateqassallunga immiunnagu. Unnarluinnaq pinngitsoorniarlugu. Avammut niueruteqarneq tassa uaniikkami taamaammat oqartunga Sulu Papi taamatut oqariartuuteqarnera ila nuna inerisagassaq Ulan. Takussutissarigamiuk nammineq isaatitsiffiginagit annerusumik avammut niuerutigiinnarlugit akikitsunngorlugit taava allat aningaasarsiorfigissallugit inissisimaneq. Tassa taanna qaangigassarput. Taamaammat kunngeqarfimmiitilluta una qaangersinnaanngisatta ilagigunarpaat. Kisianni neriukkaluaqaanga Fødevarestyrelse qangalili siornali isumaqatigiissutaagaluartoq suli nikeriarpasinngitsoq taavalu inuutissarsiornermi inatsisit tigugaluarutsigu immaqa periarfissaqalaassaagaluarpugut nikeriarnissagut. Kisianni suli tassaniinnginnatta ajoraluartumik. Lars Jørgensen allappoq: Naalakkersuisut siulittaasuannut taamatut ersaritsigisumik nalunaaruteqareernerat tatiginnikkunnaarnermut kinguneqartitsisoqarsinnaava Inatsisartuni? Tassami uanga qanoq taassanerpara taannartaa sissuilaagassartaqarpoq naalakkersuisuulluni nunanut allanut akulerunnissamut. Eqqaamassavarsi Canadami nunap inoqqaavitta toqorarneqarsimasut nassaariortorneqarmata paasineqarmata. Allaat tassani naalakkersuisut siulittaasuat oqariartuuteqanngilaq Canadamiut siuttui naamik kanngusussasut arlaannilluunniit kisianni soorunami misiginneqataalluni oqariartuuteqartoqassasoq. Imaluunniit immaqa taanna uagut akuleruffiginianngilarput, taava Inatsisartunit arlaata oqaaseqarfiginiaruni allaavoq. Kisianni naalakkersuisut siulittaasuatut nunanut allanut akulerunnermik eqqumiitsorujorujuuvoq uannut takussallugu. Tassa qujanaq, tassa amerlanerit takusinnaagunarpaat una oqariartuutigisara massa unnummut taava qujanarsuaq. Qaqugu kinaassuserput inatsisitigut, immaqa una taalaarukku Inatsisartunut oqallisigineqassaaq. Kisianni aamma uagut Folketingimi sassartitatta aamma Folketingimi suliassaanera takusinnaamikku suliarisussaavaat. Siorna ila qanoq qisuariarpa Folketingimi Inuit Ataqatigiit naalakkersuisut naapikkumanngilaanga pisussaaffeqanngilanga ataasiakkuutaat inuit naapissallugit. Uanga naalakkersuisuugama taamani isornartorsiorpaanga. Taava qiviaraanni namminneq Danmarkimi akisussaaffigisaminni ILO 169 Danmarkimi inatsisaagami atuutsinngikkaluarluni meeqqat arsaarinnissutaasut soqutiginagit nalligisuusaarlugit ikiorniartuusaarlugit oqariartuuteqaqattaarput Folketingimi ilaasortat. Uffa oqarsimasussaallutik aana inatsit atorsiuk pisussaaffeqarpugut ikiussallugit. Ila ajunngilaq, massakkut qineqqusaarneq aallartippoq, taamaammat oqaannassaanga allat kivikkumanngippassuk, taava soorunami uagut isertitseriarpugut tamakkuninnga kivitserusuttunik. Nuannilaarpoq alianaapput taamatut aallartisalaarluni. Unnummut naatsunnguamik aallakaatitsilaarniarlunga aalajangersimavunga. Una tullinnguuttup sapaatip akunnera sualummik tulliani pissanganalaarami qanoq inissisimaffiginiarnerat partiit allat. Kinaassuseqartitsiniarpat? Imaluunniit danskisut innuttaassuseq pingaarnerutinniarpaat? Pissanganalaartorujuuvoq qanoq takorloorniarnerat kikkut nunatta siunissaa aalajangerniarnerat. Nunasisut nunaqavissulluunniit. Qilanaarisorujuuvoq taanna tikinnissaa. Apeqqutisi alakkapallalaarpakka tamakkersinnaannginnakkit ajoraluartumik. Kinatoruna makitsiniarsarivunga aana ataaseq Hans Kortsen allappoq: Neriuutinnut ilaasoq anginerpaaq aajuna aamma. Danmarkimi nunatta aallartitaqalernissaa piffissanngortoq inuit Danmarkimi iluamik ataqqineqarlutik pineqarnissaanik suliniutilinnik. Inunnit sullissinermik suliffeqarluni assorsuaq ilungersunartumik atugaartinneqarput. Racismemik ullut tamaasa saassunneqartarmata. Tassa taannaana uanga tusagassiortunut taagiga. Ja, kiisa ima nalinginnaatigisuulerpoq. Oqartoortalertarlutik Solo Papikkutut ittut. Inuit Ataqatigiit suleqatigisaat, ataqatigiissarfigisaat, Grønlandsministeriamut tunngasut assigisaallu. Ila tupinnartorujorujuuvoq qanoq nunatsinni takornariartarnera aamma Folketingimi ilaasortat. Taakku takusiuk, nunarsi takusiuk, kunngeqarfiup pia. Taava naqqitassaq ataaseq, pingaartorujorujuuvoq una ersersassallugu unnummut. Danmarkimi statsministerinngortoq. Rigsfællesskabimi statsministeriunngilaq. Danmarkimi statsministeriuvoq. Uagut aqaguani kunngeqarfimmi anigaluarutta suli statsministeriussaaq nikittoqarnavianngilaq. Savalimmiormiut anigaluarpata suli statsministeriussaaq Danmarkimi nikittoqarnavianngilaq. Kunngeqarfimmut taasineq ajorpugut. Danmarkimi taasisarput, Inatsisartuni taasisarput, Savalimmiunut taasisarput immikkoorpugut tamatta. Ataqatigiissarfeqanngilagut pigineqartugut una Danmarkimit. Taamaammat ila qanoq nuanneq una qinigaaffik Folketingimi kingullerpaajuppat suli Danmarkimi pigineqaraluaruttaluunniit Inatsisartut Naalakkersuisullu nunarput pillugu oqaaseqartartuuniarlik. Folketingimi taava aallartitaqarunnaarlutik. Kisianni tassunga pisinnaanngilagut qaammarsanngikkutsigit Folketingimiittut. Takoreerparput Inuit Ataqatigiit taanna iluatsinngikkaat immaqa iluareqqusaarnertut taaginnarlugu ila angaasussiatut pisariaqartitsinnginnerput immaqa pingaarneruleraluttuinnarpoq kinaassuseqartitsisumik pingaartitsisunik kalaallinik takulinnittuuteqarnissarput piffissanngorunarpoq. Qanoq ilissi eqqarsarpisi? Aana apeqqut torrak. Karl Ove Hucki aperivoq: Folketingimut isertitaqarussi kikkut suleqatigissuisigit? Naleqqami pingaartittorujuuarput unneqqaannissaq. Unneqqaalluta aamma oqaatigivarput pingaartorujorujuusoq naligiittutut blokki taakku marluk, rød, blå, inississappata Naleqqap aallartitaa aalajangiisuussappat. Nunatta naalagaaffinngornissaanik suleqataarusuttut pingaartissagatsigit. Kisianni soorlu aamma oqartunga neriuppunga apeqqutaassanngitsugut. Taamaammat aamma ersarissumik oqariartuutigigaluarpara KNR-imut kinaluunniit statsministerinngooraluarpoq suleqatigerusupparput. Aamma oqaraluarutta massakkut tungujortut imaluunniit aappaluttut aappaalu ajugaappata soorunami suleqatiginiarsarissussaagatsigit. Taamaammat illersugaqanngilagut. Tassami partiiqateqanngilagut uagut Danmarkimi sooq namminiilivikkusukkatta, naalagaaffinngorusukkatta. Taamaammat pituttortarneq partiinut, blokkinut, oqarluni aappaluttuuvugut, arlaannilluunniit, taanna uagutsinnik kukkussutiginertut isigisarparput. Taamaammat neriuppugut aap tungujortuussanngitsut taamatut eqqarsartaasilinnik siuttunngortut. Kisianni uagut taanna aqunnavianngilarput, Danmarkimi qinersisartut amerlanerpaat taanna aalajangerumaarpaat. Kisianni imatut isumaqatigiitta. Folketingimut isertitaqassagaluarutta aalajangiisunngussalluta. Taava ilissi soqutigisasi salliutillugit aalajangiumaarpugut. Neriuppunga ajunngitsoq. Aammaluunniit apeqqutisi arlaqalerama, taalaassavara Naleqqap uanga YouTubekkullu aallakaatitsigama. Kommentarisi takkukkaangata, assigiinngitsuunertarami ujarlernalaartarami ilaatigut. Immaqa naatsuliarutsigu sapaatip akunnera tullia. Kina kalaaliua inissinniarsarissavarput. Amerlanerit massakkut paaserpaluppaat. Nå. Danskit nunatsinni nuuttut danskiupput. Allaat tassunga tunngatillugu arlalinnik oqaluuserisassaqarpugut Inatsisartuni. Danmarkimut kalaallit nuuttut minoritetiunissaannik ujartuisoqarpoq. Naak immaqa oqarluaannaraanni inatsisit qiviassagaanni tassaagaluarput danskit naalakkersuisui taavalu kalaallit Danmarkimi najugallit akunnerminni isumaqatiginninniarfigisussaagaluaraat. Kisianni tassani akunnermiliuttorisinnaalluni Folketingimi ilaasortaq nunatsinneersoq aqqutissiuussappat. Kisianni ajunngilaq, Inatsisartuni aamma oqaluuserisassavarput taanna qaqikkumaarparput. Taamaammat unnummut tassunga killikkallalaarpunga. Qujanarujussuaq, ilaatigut unneruju taamannaannaq angullugit inissiugut. Taamaammat politikki neriuppunga nuannarigassi aallartillualaarpugut immaqa. Aamma qujanaqaarmi taava KNR-imi, qanoq oqassuunga, aallakaatitsinerit taamatut oqaasertalilaarsinnaagakku. Tamatigut ajortutut inissiineq ajorput, taamatut aamma oqassaanga. Uani unnummut eqqarsarluni aamma takutilaartariaqarpara qanoq assigiinngitsiginersoq, nikingatiginersoq, uanga oqaatigisimasakka taavalu atugaat. Ukorsiinnguit unnummut qujanarujussuaq tusaqqissaagullu, qilanaarpunga tusarfigeqqinnissarsi. Godnat.